bapikiran. Datang kami ucapkan kepada Datuak Mangkubumi Tegar, Mangkubumi Tegar dari Lawang Baliak, mancalon untuak bapadukuhan. Kalau indak lagi, Gunung Putiah, samua di muko, duduak, bapak ini yang hitam. Hati bangih. Ya, saya lah, kayak bapak ini. Oi, dapek itu. Ati nan ibo mai, ramuan di dalam lai, iyo, ramuan di dalam. Badan ko dari Papa Dini, maitam sarombongan jo manumpang di Nyai Ija, jalan Gubang Bawak Iko, partamo tantunyo salamaik bakuras malam suntuak ka bakeh amak dunsanak sadonyo, ndak bibang jo basisiakan, ndak bigau bateh. Dan spesial selamat datang untuak Datuak Mangkudu Nan Tuga dari Lawang Mandailing. Salamaik bakuras malam suntuak, tando ati lai ndak barubah, tando lai ndak baragi kain putiah. Samo masuak lah kito ka dalam, dakek Papa Dini sato maitam malam kini ko yo. Iko pisang untuak Isan dari amak-amak dapek izin bakti. Ya, tambahnyo, sekedar informasi, beliau juga adalah untuk calon legislatif ataupun anggota dewan untuk periode 2024-2029. Mudah-mudahan sampai biduak ka sabarang danyo. Amin ya rabbal alamin, dia. Ko dari Bang Labib, pimpinan Hamzah Musik, saluang titian asok, jadi papanjang ka lagu ko mawakili duduak di balakang. Tolong jo lagu nan iko, nan di tangah katik nan paling gadi, Sonia akan iko juo Mak Son nan rombongan. Cuman ado hadiah tu Mak Son, Mak Son. Ado pisang tu Mak Son dia. Persembahan dari duduak. Antah asli masak tu mae, candonyo pisang. Antahnyo masak mae, lah pakai karbit garam, dendi, iyo, dendi. Lah mabuak abang dedek ini lo, dek adang-adang. Indak batamu dia, kapalo sakik garam, dendi, iyo, dendi. FB. Hah? Di Facebook. Ya, dia merekam tadi, merekam aja. Jadi, mamak tu baru Facebook. Punyo juragan. Oh, juragan gitu tu. Juragan. Nan bakandak, oi, oi, abang doi. Dia batigo doi, manendangkannyo dio tuan, manendangkan. Nah, iko indak pisang masak jo karbit, masak di batang, mah dek mananti Daison makanlah pisang dah. Kato bajawek ka basabuik ko dari induak-induak, bundo kanduang kan ko juo tambah di motor lai, kabake Mak Son, oh Uda, nan pisang nan kami persembahkan untuak Uda tu, itu masak di batang, ndak masak di karbit tu doh, Da, ya. Masak di batang, sangajo dimasakan di batang untuak manunggu Uda di siko. Bajaleh Uda. Asa induak-induak ramai. Maagiah pisang. Oi, indak masak, woi. Den kupak juo lai garam den Ai, kok takupak Bang David jangguiknyo jo pisang urang. Baralek tinju nah, ai, di kapalo lai garam den. Kalau pisang, iyo, makanan baru. Sabana lah amaneh mah. Ai, ko kuliah lalai, iyo lah ko kuliah. Tangih kok lai, oneh, ai ka Papasang tantang kayanang buruk morang saduang ko ndak ah. Pikir apa urang? Jaweklah sayang eda, nan salamo ko alai, iyo, nan salamo. Duo pasan lagu dipapanjang, partamo ko dari Maitam, jo Sirun Duduak, jo Papa Deni, sampai ka mana lagu nan ko ka kujainyo. Cuma saketek pasan kabake Tungan Elek, tuan rumah kan ko juo mawakili, tantu si Is nan kami tahu, yo. Di urang naiak ka ateh rumah, bagi aia kami di tangah laman badingin-dingin, bako ndak ado aia, yo. Nan kaduo dari Papa Deni, saketek pasan kabake minantu, minantu Mak Son, yo. Tando ati lendak barubah, tando lendak baragi ka kuti, yo. Samo di muko ko lah kito duduak, yo. Ndak jaleh lo di kami mano anak sazauak, mano minantu, apolai mano cucu ko, yo. Pasan kami sakalinya. Mamakan pisang tu siapa? Ulang baliak. Dari Damis, Sirun Duduak, jo Bang David, jo Ketua, jo Bang Boi, jo dipapanjang ka lagu nan ko sakali lai, salam tatumpah ka nan basamo, salamaik baguruan samalam suntuak, ndak dibak jo sisiakan, ndak digawa bateh. Tolong Rina, Bu Dosen, kateh baliak jo lagu nan ko, ulang baliak pantun sabanta ko, kurang jaleh tadanga di kami. Nan makan pisang ko sia ko, tolong jalehan dia. Dari Bang Is mawakili Tungan Elek, sila mambangka karajo pokok kan ko jo pasan kabake Maitam jo Papa Dini, untuak servis maantaan kopi atau teh ka meja Maitam jo Papa Dini ko tali bulek atau pacah mani? Ada. Ayo, dari Bang Boi bin Ulo jo dipapanjang ka lagu nan iko. Cuma, siapa tadi? Iya, dari Bang Boi bitu lo. Salut Bang Boi jo urang duo suku Saliang Pauak ko, sabana sayang urang ko kabake Mak Son Sauak ko, yo. Baa dek baimbak basisiak, awak dari Payakumbuah ndak ado urang sayang doh yo. Kalau nak ka sayang urang di situ ka Bang Bai. Jadi urang Sumundo pernah stroke di rumah. Kini cak-cak tak tahu Bang Bai. Dari Papa Dini jo Maitam. Oh, Bang Bai, di ma lo urang siko ndak ka sayang kabake Bang Bai pulo yo. Dulu kan pernah Bang Bai jadi urang sumando di siko. Cuman dek balupo-lupo di Bang Bai yo. Dari Bang Is baitu pulo, kato bajawek ka basambuik kabake Bang Bai, baa ndak ka sayang urang jo sisok ko pulo yo. Sumandonyo urang siko ko. Yo, ko sumandonyo. Mak rumah awak ko yo. Iyo, tantu bana dek kami sayang urang siko ka sisan. Biaso sisan masak makan pisang mudo, kini lah pisang masak. Dari Bang David Santo Damis, baitu lo Bang Bai yo. Iyo, tantu bana dek urang siko, kami kalau urang siko ko sayang kabake sisok ko. Sabab nan taralah nan biaso sisok ko makan pisang mudo, kini lah dapek pisang masak je. Jikok pisang, iyo, makanan baru. Makonyo sampai ai manang buyuang lalai, iyo, ai manang buyuang. Tangih ko lai, yo, reka bapuji. Jawek lah sayang keda, nan salamo ko lalai, iyo, nan salamo. Batanang-tanang Mak Itam, Mama Adi. Dek Papa Dini, oi, di nan pandai lalai garam den. Baanyo tangih buinai ka Mak Sapujuak. Ibu balaki buai, tak kunjuang carai lalai garam den. Yalah, Bang Bai, saketek tu mari bacaca gadang barumpuk, kito tinggakan ka lagu nan partamo, kito liek pandangaran, kito puta lingkok baliang-baliang. Kito angkek kandak kaduo ko dari Bang Bai, bakandak lagu ciek lai pos ka lagunyo Muara Kasih Bunda kito lalukan. Kate Rina Octavia, Ibu dosen kan ko jo lagu ko dulu, sampaikan bana ko munyainyo. Basaba Mak Itam sasudah ko jo baralek gadang, bijolo kandak dari bako Bujang Marando manyusul pulo yo.